Children Park, Jadonang Memorial hei kaganv tingsaeng si hulou bam tim za di the. Rang hei kuak ngam pat thena si hei guay a. How kum how makum ni. Hei kum bam na hei. Bai zat na bam e hei. Katuang timik ganv observe dam gay khou ni tan bam ni gay the ki how si ri ram sei twmei thu. Paeng kazaeng khang la guang rui ni visit swna zau ni bam ni pey ni nai puni kum gay khou aniu ramh kasiam khou rui lou makmei khang kum zau bam puni zaeng khou rui. Tan thay mak da painter ni ramh khe tiki how si ri ram khang khan lakaeng ni hang ni how dam khe si. Bam twna hei guay hei. Guan ganv ngam pat dat lana painting sw dat khou ni kakhatna tau ai. Khui hei Children Park, Jadonang Park. Tei hei piuna bam gaymei. Tamei tei jersey na bam guay khou ni ai concern lana. Ni paisa the. Ni guan panimei paisa the si. Kana guay. Phaynei. Ritasa cha hei la. Phaynei ritasa cha. A si. Hei brush pang the. Brush khan tang cho. Brush khan tang ni kum da. Brush dai pha how. Brush dai khat how khat. Hei paisa the. Brush chau bam ma u dri ne. Hei rang pang the. Oi, la lana. Tennis ni. How pat nu ngap la de. Tan thay mak ge. Painter ni ramh ma. Tumi tho. Tan thay mak na ki. Tennis na how gay ma ta ni. Hei guay de, hei guan that pat dat lana. That painting lou ta khou ni. Guan na bam bam tuang the. Heipou Jadonang tuang memorial bam khou guan na bam tuang the. Nzianmei guay support swlouna pu tho. Aniu kandih tei kasiam thau khou tuang tei salou tuang the. Series paper hei sap dum tuang si tei. Nram tawmei rammei zing guang guay mak guay ni sap tu sap pat bam de. Apply swna sap pat ni na di the. Ni tampan swmei kha rui na. Mateng tina nga tan duang bam ni the. Kata ni thang ku hang bam tuang the. Ni mathang mathang twna sap kai ni na the khuatmei hei lakaeng guay thu. Khuat lek pa ngam the. Charenmei ram khou zaeng nei thumhna padeih hei khuat kai tuang the. Rang kuakmei na ramh kalung khou pan tam taw ngam du hei guay tei laganv pa khang kam tana the. Ni sei e. Khuat than thiak ta si lakaeng guay a. Thang thang hei tang kai dat puni hei tuan dau the hei rang kap dat puni. Hei tan sap puni tuang hei ni khat the. Na tuang hei. Hei sap khou the zam hei. Sap guay ma ni za hei. Alu ni dai ma na. Tamenglong headquarter. Manipur lung khou naimei district the hei hei. Kadai swna akai Zeliangrongmei lungcsuimei district the. Ai tau bam bammei hei Jadonang Park khou the. Mi Jadonang tuang memorial tau hei aniw kin khou swna thu thaylou mak khe. Tingsaeng simei tuang memorial tau lana khwang the. Aniw thay mak dau rui linglou bammei tau the mi hei. Children Park na ni kau bam gay e. Mi tuang Jadonang Park tuang memorial tau hei. Mi tau hei si, tau tu hi nthan ti thialou tam tuang the ai. Hilou makmei tuang tani ai lialou ta puni. Hei hei how padat makmei tuang ni the. Rey dau rui hiloumei tuang lung khwang the. Rang guay kuak ngam, pantam tow ngam bammei tuang the. Nia ai hilou ta ngam tuang e. How si ri ra bam the ki twna. Aniw rui thu katingmik twna kha observe rou e, puatmei tingmik ram e tei katuang theihmei death anniversary kum kumhmei na kha aniw observe swna bam e tiki thu. Nthuk diangmei aniw rui taanna bam e, taanc bam nimei hei tabui bo tui the. Katuang park tei hei kasiamh mansiang than thiak thialouna. Gate ki park phauh lana thow kummei visitor pang ram e tei kandih duh duh hana guang a. Research sw bammei azuh ni nai bam nuh e, kummei nunc khang guang e the. Gate ki park rui ram e tei khui bam bammei pu rui ni ni. Mi Jadonang tuang lam, apei rani kanei tuang lam hei thay tiang e thayna bam khang. Thanmei guay daw ngam nuhmei maansei rui na bam lana khui hei. Kalam guay tei explore swlou ti the, meic baihmei guay rui ni guang lana. Explore ta dat bam nuhmei tuang bam the mi hei. Tiki thu kasiamh karuailoumei khe niw hei. Katingmik twna khang observe louna taanv rammei kasiamh karuailoumei tuang twmei khe. Ai ni apu hei rey dau NNC dau rui na taanc guang kummei kandih makhang swna colonel swna na malou tuang the. Kata tei hei lay sui dat lana ai kandihmei rihmei swna khou sw khoulai sw sinna ai tat bam ni twm khe tiki thu kandihmei khang twna. Mi town lung khou na sini bam lana ai rui ngammei lung khou mi thu gay ranv puang e twmei tei hei kakhat pat lana taanna bammei tuang the. Mi hei numbang ngaw bang khou na khang khou sw khoulai sinna taanna bam tei kandihmei taanv twna kau khang aram the. Aniw town lung khou ni bam lana si gay zia lana mi tei hei talou society khang kasiamhlou the tei gay puang the twna kakhatna bammei tei mi hei ni kandihmei siam rui khang ni the twna kakhatlou e kummei za khou na meic chwn khou apei rani khatni aniw pu pou swmei Haipou Jadonang kata ni chakhwang swmei swna ai hei hei katuang memorial tau hei hi nthanlou dat tuang the. Hi thay mak ge ai painter ni ramh ge, architecture ni ramh ge tiki thu. Katena sini how pasi ri ra bam tei hei pantam tow ndi ri ri bam tei hei hi nthanlou dat tu pa pagaymei tana puni ni twna kasiamhloumei tuang the. Meic chwn khou tarimei naimei zaeng khou rui na hei hi nthanlou datmei tuang de hi haplou tuang nam tuang nimei khe. Taw nthanlou datlou tei tu mak guayna thay makmei nunc ni guang a pa how pat dat lana pa pat dat lana katuang history e kathay bam khou ni twna hiloumei tuang the hei kapak kazat the, kazat ni lialou dat puni. Mi hei ni hilou datmei tuang hei si sa e. Khat sa how pat dat makmei tuang the. Kari kin hei katin tin ni bak ngam bam si. Rey dau tuang twmei thu hei guay tei siang than pang khatni nai ke. Ai nkauh ku thay chang mak the. Hei guay tei hei pantam tow zing gun gun. Ting riuloumei tuang, dui lualoumei tuang, miw ti timei kek kek na bam e. Tan tuang brush nkhum ra sap ma rap ma sw bam the gay nimei tuang nai. Tau thu mak guayna pa ni pa pat ta nuh khang the na ning e. Mi hei aniw kandih makhang kapumc kat palouna maloumeipu khatni maloumeipui Haipou Jadonang khatni rani kanei tei chakhwang swmei swna ai hei hilou datmei tuang the. Mak guayna kasiamh chuyna kasiamh bam khou latna rui aniw sana swanna khat khat ta thuanc ku palat sa, samei na rui biu mak ge kataanv taanc pat lana ramh guayna khou aniw kandih tei kasiamh chuyna kasiamh thau khou twmei tei Meic lungning khou tarimei naimei zaeng khou rui na. Sana lialouna bam tuang the, mi guay tei si kasiamh pat khang na kei si. Rui na bi ta bi nkak pat zin za za hei, kau na luan kaimei tuang e. Luan sing kaloumei tuang ram tuang e, hei kumna nap bam guay si mi guay tei siang than pat khang ni nai the. Mak guayna biumei taanv ramh mak bam khwan sini. Kamei kamei rui ngammei lungc khou aniu tuang society ramh mak tei aniu kandih tei kasiamh thau khang karam gay kho twmei tei azat thangc rui ni kauloumei tuang the. Zauclouna bam gaymei khou tei nangniw mak guayna ru khou ni siam gay ni tiilou sw khou ni tho twmei tei azaucna saloumei tuang the, thangc ku the. Mi tuang khoulai guay rui use sw kaimei tuang the, dukan khou la lana brush the, hei paisa khoumei kanei la the. Hei ni the, kumna hei kaman kungmaimei ni la, brush guay la, toothbrush phauh ngang sap khang la the. Hei pang, hei kasap kasap na si hei guay rui sap kaimei tuang the, hei rang guay rui na painting sw kaimei tuang the. Kerosene the, brush daihmei the. Hei guay rui na use sw lana tan thay mak khwan sini latkaeng sini pa pat dat nuh khang, zauclouna pa pat dat nuh khang twna repaint swlou datmei tuang the, nzianmei guay le. Thuanc ku the, zauclouna bam gaymei atuang viewer guay khatni subscriber guay, nangniw ru khou ni Ravguangc na siam gay ni tiiloumei sw khou ni tho.